Hi dong Alexander, kanus am ta maligog dagat. Uy, dugay naman ni nato nga sabot ay magbanding ta sa dagat kauban to mga barkada. Ganahan kay ko Alexander ay. Excited na ko nga magkabanding ta Alexander. Dugay na jud kay wa ta nagkakita dong Alexander ay. Pila na to ka years nga wa ta nagkita. Mo nga nalipay jud ko dong Alexander nga nagkakontak kay tagbalik karon. Abi nimo Alexander, single pa biya ko dong Alexander ay. Yan na kay bawo sa ko nga single pasad kuno ka ingon nila. Ambot lang ka tinuod ba ka basin ila rog binuangan ba. Pero mailhara ni unya oy magkabanding na ta Alexander. Abi nimo Alexander, ganahan sad biya ko nimo Alexander ay kay ambot oy. Bisan to di ka gwapo Alexander no. Murag nak full in love man ko nimo Alexander. Oy ambot oy. Ngano ka no? Ay lang pangutana oy kung ngano na in love ko nimo Alexander kay buutan mo jud kay ka Alexander. Dili ka lisod gugmaon ba? Kay buutan kanya respetado nga pagkatao. Salamat kay sa imong batasan nga ngunana. Ayaw jud na usba Alexander ha. Para di ni mawa akong gugma nimo dong. Nang hinaot ko nga madayon na ni atong banding sa dagat og pangaligo. I love you Alexander. I miss you.